Че, хорошая доска. Ҡара, весь һыу сәсрәтеп. Нимә минең кухнямды бысыртып йөрөй. Завтрак от Рамиля будет. Оливковый май һалған табаға. О, стоп, май етәме һуң? Как называется этот завтрак? Помидор с йомортҡа? Йомортҡашный помидор. Или помидористый йомортҡа. Ты умеешь готовить? Я не умею готовить. Конечно. Ай, кисә бутҡанды за обе щеки уплетали. Не умею Не, я готовить. говорю, вот так не нужно готовить. А, ну ладно. То, что ты вкусно готовишь, никто не спорит. ППшный завтрак ашайым, Рамиль, это? Юҡ. Нимә? Нимә? Ҡарағыҙ, Рамиль ППшный завтрак әҙерләп ана. Ух ты. Ну-ка покажи тарелку. Вот так вот приготовил. Это тебе ППшный завтрак. Мгм. Больше ничего нельзя кушать, только вот то, что здесь есть. Да? Да. Короче, у нас, дуҫтар, Рамиль миңә әҙерләгән ППшный завтрак. Вот так выглядит ППшный завтрак Рамиля. Ну, нормально, что? Арыу ғына бында, между прочим. Мин туям, еще икмәк тороп рәхәтләнеп барһам. Что такие угрюмые, эй? Угрюм, угрюм что? Завтрак ашап ултыралар. Мына, дуҫтар, короче, ҡара, мына ошолай Рамилдең балалары ныҡ капец ныҡ серьезныйҙар, мына. Береһенән береһе серьезный. Күрәһегеҙме? Шып-шым. Йылмаймайҙар ҙа, әле уянып бөтмәгәндәр, ашап ултыралар. Загрузил Нейман математические задачи. Шуға улар шулай угрюмыйҙар. Ну, на самом деле, Рамилдең балалары ысын серьезныйҙар, гел серьезныйҙар. Алар бер минут ваҡыттарын әрәм итмәйҙәр бит. Ултыралар, заниматься итәләр уҡытыусылар менән. Ни, шунан һуң еще ни, төрлө языктар изучать итәләр, даже китайский, представляете мы? Амир, ты что, испанский изучаешь? Да. А? Нравится? Как сказать? Или тебя папа заставляет? Нет. Слава богу, нет. Слава, да, это не папа, да. Тебе нравится испанский, Искандер? Сразу видно, что нет, дуҫтар. Испанский никому не нравится. Вот, короче, дуҫтар, завтрак от Рамиля. Мына, три маленькие помидорки, два кусочка сыра и Кетчупа там не было. Кетчуп мой. Был завтрак-то. Икмәк могу, ага. Нормально была. Апайына помидор биргән. Өс. Яртылаш даже помидорҙар һалған. Өс. Зато биш йомортҡа. Зато биш йомортҡа. Биш түгел. Беҙ бында дөбөр шатыр, как лягушонка в коробчонке, һымаҡ тауыштар сығарып китеп барабыҙ. Нигә? Торговый центрға. Айгөл менән икәүләшеп. Ана Айгөл минең эргәмдә ултыра, артта. Ҡарағыҙ. Бәпәйе менән. И, короче, дуҫтар, Айгөл өйрәнмәгән бындай таксиларҙа йөрөргә. Өйрәнгән үҙенең Мәскәүендә, крутой тачкаларҙа йөрөп. Эй, һөйҙәнә, һөйҙәнә бара артта. Сдала на столичное такси. Бөтөн таксисттың нервын бөтөрҙө. Ә бөтә өйрәнгән шундай машиналарҙа йөрөп. О, о, даже таксист. Рамилдең юбилейы була бит инде, тыуған көнө. И шуға беҙгә кәрәк инде күлмәк. Беҙгә тип миңә кәрәк. Айгөл, һинең вообще күлмәгең бармы? Ну, бар. Короче, Айгөлдең күлмәге бар, ул просто миңә ни, эйәреп китте артымдан. Миңә помогать итергә. Хочет подобрать миңә. Короче, ул була минең стилист. И шунан һуң, представляешь мы, тегеләр һуғышып киттеләр бер заман. Мин тегеләрҙе айырам бит инде, айырам. И толк юҡ. Теге Мәстүрә тегене шап, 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 шап. Ошолайтып туҡмай, представляешь мы? Минең вообще капец китеп китте, капец, анда драка булды. Сәстәрен йолҡослай башланылар, представляешь мы? Ой, короче, һин вообще много чего пропустила. Бында тороп. Ой, Алла. Короче, дуҫтар, һеҙ ишеттегеҙме яңылыҡ? Ошонда Зара магазины бар ине бит инде. Шул магазин асылған, Зара асылған, Зара, ҡыҙҙар, сенсация, сенсация, Зара асылған. Но только хәҙер аның исемен үҙгәрткәндәр. Ул, короче, хәҙер Зара түгел, а какой-то Мағы. Мағы. Короче, бына Мағы. Вот. Хәҙер инеп хаҡтар ҡарап сығабыҙ. Әйҙәгеҙ, минең менән, әйҙәгеҙ. Ну, какой-то бер блузка 3000, представляете мы? Офигели, что ли, вообще? Астағфирулла. Джинсылар тоже ҡыйбат, дуҫтар. 3300. Ну, Зарала, былай да, не, хаҡ бешеный. Маҡта, то есть. Короче, дуҫтар, вообще маҡта, буҡ та юҡ. Вообще абсолютно буҡ та юҡ. Даже летний обувь та юҡ. Ну, вообще выбор юҡ, вообще абсолютно. По ходу дела, дуҫтар, былтырғы коллекцияны распродавать итәләр. Вот. Короче, дуҫтар, берәү күлмәк артынан йөрөгән, опять футболка кейеп алған ти. Ёпрасыты. Минең инде беләһегеҙ бит инде футболка мания минең. Мына прикольненький ғына бер футболка таптым. Мына унда эс упирать и күренә әҙ генә бәләкәй. Короче, дуҫтар, оказывается, бында можно вызвать консультанта. Кнопкаға баҫаһың да, как в лучших ресторанах Лондона бында. Бына вызов консультантаға баҫтым. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, бына ул кнопочка, бына вызов консультанта, представляете ме? И хәҙер ул килә минең эргәмә. Девушка, мне вот этот XL нужен. Мне хотя бы Элька. Ну идите, пожалуйста. Сейчас посмотрю, но вроде бы XL размера нет. Эльку посмотрю. Ну хотя бы Эльку, блин, а. Такая крутая футболка. Куда жиру брать, блин? И, короче, дуҫтар, еще етмәһә, бында асылған Страдивари. Страдивариның исемен тоже үҙгәрткәндәр. Ул хәҙер Страдивари түгел, а называется Вәлит. Бына ҡарағыҙ, Вәлит. Прикиньте, башҡортса исем ҡушҡандар. Потому что, ну, ысынлап та, нишләп бына Страдивари? Беҙ бит башҡорттар, ҡушһындар башҡорт названиялар магазиндарға. Бына Вәлит тип ҡушҡандар, молодцы. Хәҙер инеп ҡарап сығабыҙ. Анда кейемдәр выбор бар микән, юҡ микән. Зарала почти выбор юҡ. Бына единственное, ошо футболканы алдым, дуҫтар. Бына ҡара төҫтә XL размер самый большой. Вообще моднячая, күрҙегеҙ, ну вообще крутая моднячая футболка. Вообще, Вәлит обеднел. Элек ошонда вообще капец, кейем күп ине. А был юлы бына ҡарағыҙ, вообще ныҡ обеднел. Выбор почти юҡ. Күренеп тора, что тоже былтырғы кейемдәрҙе һаталар. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, мин бындай супер модный ыштан алдым Вәлит магазинынан. Оказывается, хәҙер ошондай ыштандар в моде. Был какой-то бер рэперский ыштан. Күрҙегеҙ, бындай киң. XL размеры самый ҙур ошо ыштанды. Саҡҡа-саҡҡа һыйҙырҙым. Вот. Был ике московский мажорҙар үҙҙәренә әллә ниндәй ошондай бер кафела заказать иткәндәр ашарға. Ә беҙгә алмағандар ашарға. Представляете? Ҡарағыҙ, үҙҙәренә пиццу заказать иткәндәр. Такая общая пицца. Да? Еще что заказали? Кофе вам заказали? Мә, короче. А беҙ, короче, хәҙер нигә барабыҙ? Ашарға. KFC-ға. Беҙ Бургер Кингка барабыҙ. Мы нажремся бургером. Әйҙә ашабыҙ беҙҙең тоҙ үлән һирпелгән пиццағыҙҙы. Мин вообще-то бында, evet, килдем за платьем, Рамиль, чтобы һинең юбилейыңа платье алырға. И опять, короче, как всегда, накупила футболки и какой-то вот тупойский штан. И все, минең аҡсам бөттө. А мне одолжишь? Дай своей сестре деньги, че, жалко, что ли? Через меня не пройдешь. Мин бында бар әле. Вот жадина килен, прикиньте. Бедный Русыйкон. Ул вообще-то беҙҙең иң бай кеше, беҙҙең ғаиләлә Скрудж мы ее называем. Иң бай кеше менән эйәргән дә ултыра. Девушка молодая, зубы золотая. Можно с вами познакомиться. Без зубы ответь, зубы золотая. Как вам мой новый купальник? Будет держать. Будет держать. Потому что бының нәмәһе попробуй юҡ, без футболки. поролоны. А? Без футболки попробуй. Эй, что делать? Yesterday my life was filled with rain. Sunny. Что это такое? Фундамент под дом. Покупайте сразу дом. Фундамент уже есть. Фундамент покупайте ты. Нет, фундамент не продам. Только с домом. Бетон китте, грубо говоря, на 130 тысяч. 130 тысяч. Ай, А опалубканы таҡталар? Таҡтаға китте 20 мең. Трактор 12 мең. Арматура китте 25 мең. Ошо фундамент, короче, дуҫтар, беҙгә барып баҫты. Представляете, 200 меңгә. Бына ошо фундамент. Альберт ауырыған, вообще хәле бөткән, хатта ҡарағыҙ, ҡап-ҡара булып янған, как будто диңгеҙҙән ҡайтҡан менән. Но. Һиңә диңгеҙ ҙә кәрәк. Диңгеҙ бит монда. А? Монда анау диңгеҙ күрмәйһең. Довольный. Ҡасан өйгә башлай? Ну, хәҙер фундамент кипһен бер 10 көн. Бетон ниндәй? Бетон монда 250. 250? Ай. Ә тәрәнлеге фундаментыңның аҫҡа? Метр, метр двадцать. Ә өҫтә? 47. Всё. Спасибо большое за интервью, товарищ Альберт. Пожалуйста, должна будешь. Обзор покупок. Дуҫтар, наконец-то мин Альбертҡа таптым. Большого размера кейемдәр. Наконец-то. Спортмастерҙан, дуҫтар. Кемдәр таба алмай йөрөй больших размеров ирҙәргә кейем, спортмастерҙан барып алығыҙ. Короче, бына алдым. Ошо штаны, ошо штаны Спортмастерҙа тора 1600. Джинсы, бына, дуҫтар, тоже очень хорошее качество. Был тора 2300. Вообще хорошенький, на резинке, самое главное. Һимеҙ кешеләр спокойно кейә ала. Спортмастерҙан тапҡайным ҙур размерлы кейемдәр бит, ай, футболкалар. Сразу йәбештем, без Альберта весь алдым, потому что Альберт илай ҙа илай. Ул ҡыйбат тора, быны алма, хаҡы, ат хаҡы, миңә кәрәкмәй, минең футболкам бар. Тишелгән футболкаларҙа эштә лә йөрөй, и шул футболкаларына ҡунаҡҡа ла китә. Бына, короче, шунан һуң алдым бына ошондай футболка, дуҫтар. Еще ошондай алдым. Тоже 999 һум. Еще бер аҡ футболка тоже. Ошолай. Был вообще 62 размер. 58 размер. Тоже вообще обалденный. Үҙемә алдым купальник. Красные трусы. Прикиньте, красные трусы алдым. Үҙемә. Блин, или трусына оят икән. И красный бына лифчик. Купальник обошелся меня почти 1900-гә. Домашняя одежда, Глория Джинс, там, дуҫтар. Та-да-дам, там-там-там-там. Ҡарағыҙ, ниндәй ул розовый. Сәскәләр менән. 1400 тора. Глория Джинста. Мин яратам инде, конечно, домашняя одеждалар вообще. Особенно яратам комплекты с шортиками. Шорты, конечно, ҙур рейтузы ҡарағыҙ. Был какой-то «Ну погоди»ның семейный трусығына оҡшаған. Уныһы «Ну погоди»ның семейный трусығына оҡшағансы. Короче, дуҫтар, мин хәҙер буду перебирать шкафты. Кеймәгән кейемдәремде уберу берәй тоҡҡа и гаражға сығарып ҡуям. Бына кошмар бында, кошмар. Ни өсөн мин былай итеп сығарып ҡуйҙым, дуҫтар? Сөнки уже шкафҡа кейем һыймай башланы. Представляете ме? Мин даже уже Альберттың полкаларына инеп киттем, дуҫтар, прикиньте. Һеҙ уйламағыҙ, что мин какой-то не шопоголик, кейем өҫтөнә кейем алам тип. На самом деле, дуҫтар, мин шопоголик түгел. Это мин йылдар буйы кейгән кейемдәрем, между прочим. Бына ошо джинсыны мин күпме кейәм. Короче, быларҙы мин йылдар буйы кейәм, вот и все. Минең только единственный домашняя одеждам күп, футболкаларым, и все. Миңә күп аҡса кәрәкмәй. Мин единственный шул домашняя одежда алам, футболкалар алам, шортылар алам и триколар. И все. Мин вообще, между прочим, ныҡ экономный ул яҡта. Мин ҡыйбатлы күлмәктәр никогда в жизни алмайым. И у меня нету их, вот и все. Короче, дуҫтар, шеф-повар Альберто бешергән үҙенең фирменный балығын. Та-да-дам. Там-там-там-там. Ох, какой красивый рыба. Эй, ошо төҫө хәтәр ныҡ матур бит, Альберт. Ну, Ох, не, ты просто мастер своего дела. Ятты менән краска. Ты мастер своего дела. Что-что, дуҫтар, Альберт беҙҙең балыҡты тәмле бешерә. Һәм матур. Рецепт расскажите нам, пожалуйста, месье Альберто. Ана рецепт тоҙ бөтә бер нәмә юҡ. Ай, заколебал һинең бөтөн рецепттарың тоҙ, и все, ты Не нәмә мин за все натуральное. Просто тоҙ һаланың да и все. И все. Бына мунса яҡтыҡ, мунса гөрләп янып ята. Былар тамаҡ туйҙырҙылар ҙа террасала отдыхать итәләр, рәхәтләнеп. Еще балыҡ ашай тиҙәр. Представляете ме? Кормить не прокормить быларҙы. Че ты тоже сторис бросил? Че ты мои сторисы не снимаешь? Это я уже сняла, все. Бер стористар нельзя снимать. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Килделәр, минең балығымды матур итеп төшөрә. Да, не снимай сторисы, как у меня, блин. Прикиньте, дуҫтар ворует мои сторисы вообще, блин. Прикиньте, дуҫтар, да такая жадная. Даже на сторисы Да, жадная да, ты. даже на сторисы. Не снимайте мои сторисы.